O mienh muoz-doic, a'hneiv nyei aengx duqv zipv. Ih zanc mv zunh mbuo se mingh gorngv deix taux ndau wuov hnangv haaix nor haih duqv hungh jaa tengx mbuo, duqv mbuo nyei phone jaax gauh zanc deix orqc. Mbuo mingh taux mbuo Iu-Mienh Washington nyei website naaiv, mangc yiem mbiaauc maengx bung mbuo buatc gorngv Lifeline fai tengx phone jaax wuov orqc, zatv ga'ndiev naaiv gorngv apply fai mingh zoux sou wuov, dorh meih mingh taux ninh mbuo nyei website yiem naaiv ninh mbuo heuc Lifeline Support wuov. Meih doqc mangc gaax ninh mbuo gorngv, se gorngv haih meih mbuo ei duqv buangh ninh mbuo gorngv mbuo haih duqv naaiv nyungc tengx nyei fai. Se gorngv duqv nor, ninh mbuo yietc hlaax nyei haih zorqv cuotv nduoh ndorn nyei 15 cent meih mbuo nyei phone jaax oc. Mv gunv yiem biauv nyei phone daaux hlang nyungc fai meih mbuo nyei phone ndutv naaic yaac duqv nyei. Liuz norm ei naaiv meih daaih taux naaiv mangc naaiv ninh mbuo gorngv meih haih duqv fai mv duqv naaic, meih mingh mangc yiem naaiv. Liuz meih haih สัมภาษณ์ fai zoux sou naaic naaiv oc, meih zatv naaiv, ninh gorngv apply now naaiv, ninh dorh meih mingh taux jangx mbuo mangc wuov yiem wuov norm video jiex daaih wuov gorngv taux ninh mbuo heuc National Verify wuov orqc. Fih hnangv nyei naaiv daaih aengx dorh mbuo mingh naaic. Liuz ninh mbuo oix mbuo ndau wuov an jienv mbuo nyei mbuox liuz mangc gaax mbuo haih duqv nyei fai orqc. Mv baac mbuo taux naaiv nor, da'yietv naaiv maaih zuqc ginv mangc gaax meih yiem haaix norm saengv orqc. Mbuo naaiv yiem Washington nor, an jienv Washington saengv, zatv naaiv gorngv get started. Liuz ninh aengx dorh mbuo mingh a'jang norm dorngx wuov, mbuo hoqc gorngv mbuo zuqc an jienv mbuo nyei mbuox, mbuo nyei cuotv seix hnoi, mbuo nyei social number, liuz mbuo nyei deic-zeiv, liuz mbuo zatv mingh wuov ndaangc nor ninh mbuox mbuo gorngv mbuo haih duqv mv nyungc tengx nyei fai nor. Naaiv se haih tengx mbuo mienh gox mienh yaac zeiz, mv gox mv baac mbuo zoux gong mv duqv nyaanh camv nyaanh zoqc nyei wuov deix, ninh mbuo haih tengx taux mbuo nyei phone gauh zanc deix oc. Liuz hnangv nor mbuo naaiv hnangv, aav dangh mbuo aengx mingh hoqc taux hnangv ninh mbuo nyei za'eix tengx mbuo douh jaax lorz haaix wuov.